kɛ go̱rɛc ti känä kɛ cikɛ da̱k. Kä news ma create mɛ bɛn i̱ guäth mɛ gɔaa bɛn i̱ piny. Cɛ news jiäkni kɛ nhial ca ŋä yɔrä kɛ Nairobi kɛ ca yɔrä kɛ Kampala kɛ ca yɔrä kɛ Ethiopia, no. Yɔr kɛ ŋä kä nɛ piny nɛ guäth nan te duɔr thi̱n. Ɛn ɣöö ko̱r cɛ wä a gɔaa kɛ kɔn, cɛ wä a jiäk kɛ kɛ. Cɛ wä a gɔaa kɛ kɔn, cɛ wä a jiäk kɛ kɛ. Kä ka̱a̱c ŋa̱c bɛ rɔ nyɔk cuɔ̱ŋ. Ku kɛn ŋäc kɛn ɣöö ca na jiö jiɛ cuŋ ba na mi ɣöö ji̱ mi ko̱r bɛ cuɔ̱ŋ te ŋut i̱. Ŋäc kɛn ɣöö Nuäär ɛ walɛ bal America cɛ jiö cäŋ dan Nuäär ca nyɔk kɛ met. Nuäär ciɛ nyɔk kɛ jiö bini ɛ ban mɛ lɛl ɛ ban ta̱nɛ kɛ pi̱th ba ŋa̱ wä nööŋ ba ŋa̱ wä rukut ci nɛ diɛl ɛ ŋuk kɛ nööŋ nɛ dial bikɛ rukut nɛ dial bikɛ nööŋ. Ɛn ɛ di kɔn te kui̱du ŋun ɛ yieen ɛ ji̱. Larkɛ wutdan ca wutdan ma ca jiö ma käp ti wut yɛn kämɛ yɔt ŋä nɛn thi̱n. Cäŋ bɛ wee ndɛ wɛk bɛ warɛga gɔr bɛ kä rurut bɛ kä rukut ɛn White Army kɛ White Army te bɛ jiɛ cɛ kɛn White Army diaal. Cɛ kɛn gɔaa nuɔ̱t te lɔc kɛ diaal ti bɛ jiɛ. Bɛ ti kɔn thi lɔc bɛ jiɛ. Kä bikɛ bɛ li̱w cɛ rɛ kɛ lia̱a̱ ji̱ li̱w ti lɔc in walɛ ti. Ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ Laŋkɛn kä garɛ canɛ kɛ moc kɛ riɛw. Ɛ jɛn in ba la̱r yɛ. Garɛ canɛ kɛ moc kɛ riɛw kɛ Laŋkɛn. Ɛn täädi in ɛ ruac kɔnɛ garɛ tekɛ rɛy rikä. Ɛn gat to̱l ciɛ kɛnɛ jɛn ma bo̱r ca kɛ jɔlɔ kɛ perɛ ma dhobat kiɛn di̱t tekɛ rikä ɛn garɛ ni ruac kɔnɛ. Lakin cä bi jiön ɛnɛ ɛn min an ci na cop thi̱n ci ma ko tëë nɛ ci nɔw. Bikɛ jɔɔy run te pa thil igɔw lakin gar tekɛ riɛk ca kuën ŋä puc. Lakin ca bä ko dee bä lan kä dee bä thun kä kɛn diaal. Go̱rɛ three to four people te ba bi rɛl ki ram ɛ ram ɛ gɔaa ɛ rely person ram ɛ ciɛ kuën ŋä mɛ ɛ rely person. Ɛ ram ɛ ciɛ kuën ŋä. Ɛ kɛɛl dɔ̱rɛ wurɛ min dee. Nyaga lɔa, Nyaga lɔa ni nyan guɔ ga lɔa. Tekɛ kɛ party mɛ ba lɛl kɛ on 20. Party welcome mɛ mɔ. Ɛ la̱t kɛ jɛ kä Doctor Galie. Doctor Galie la̱t kɛ jɛ kä welcome kä Omaha, Nebraska kɛ on 20. Cɛ ŋä bany voice cɛ ŋä jiɔ dɛŋ a kɔn ɛ cakɔ ji̱ invite ca ŋä invite kɛ on 20 bɛ wä lar man nyiŋ ni walɛ bä. Ca ŋä invite kɛ on 20 bakɔ bä ben bä wä Nebraska kä party welcome duŋ Galie. Ɛ walɛ mɛ ŋän dee wä kä duŋ IO. IO walɛ mɛ tekɛ kɛ duɔɔr ɛ walɛ mɛ dee wä kä party duŋ IO na lɛl kɛ kä Nebraska. But my problem, ji̱ IO thikɛ good coordination kɛ ŋä mɛ dee ŋkulɛ jiön ɛnɛ bä wä Nebraska thikɛ good coordination kɔnɛ kɛ ca jiön ŋä dee ŋä bi ben ɛ kɛn ca lar ŋä ca bi wä ka lar ŋä. But wä la kua coordinate. Ɛn ɣöö dee ŋä bi ben kä ma bi ben ɛ kɛ ɣöö cia ŋa̱c bä jɛ cä kur in jɛ IO organization. Cuɔnɛ jɛ naŋ cɛ kɛ duŋ ŋa̱rä IO organization mi di̱i̱t mi ŋa̱c ni kɔn diaal ciɛ mɔ tɛ thi̱n ŋa̱r ku te yɔ. IO organization ciɛ mɔ tɛ chairman bi ta South Dakota tɛ gui̱i̱ ŋä kɛɛl ɔ kɛ IO organization. Kä organization tɛkɛ ɛ leadership dɛ. Organization mi cɛ ŋä cɔl a gat tɔaŋä bi ben cɛ nɔ. But the problem ɛ wä bä cop go̱rɛ process. Ɛn ɛ biɛ ku liŋ thok nuɔ̱ɔ̱dɛ garkun. Garkun ku te biɛ liŋ thok nuɔ̱ɔ̱dɛ ko ca liŋ garä ko ji̱n ram mi gɔaa. Ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱dɛ min di̱i̱t ji̱ ram mi gɔaa. Ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱dɛ. Garä ca thok nuɔ̱ɔ̱dɛ ca liŋ kɛn. Garkun liŋ thok garä Nebraska thok nuɔ̱ɔ̱dɛ ca liŋ kɛn. Ji̱n mëë cɛ ben South Dakota thok nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc jɛ, ji̱n ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä min gɔaa. Ŋäc thok jalapnä kä ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋäc thok li̱thnä bä. Ko jɛn ta̱a̱ liŋ li̱th kä ta̱a̱ jalapnä kä ta̱a̱ di. Lakin thok nuɔ̱ɔ̱rä min go̱o̱r kɛ kɛn a thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cɛ bi wä kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn nɛy ti ɣɔ̱kiɛn. Mɛ go̱o̱rä yɛn jɛ IO ti kɔn te kä Nebraska mɔ. La gɔaa ni wä raan mi cia cɔl i̱ biɛrɛ. Bɛ thok bial ruac kɛ jɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r bɛ gɔaa mi dan ca kɔn cɔl. Cuɔ̱ŋ jɛ bɛrɛ mëë cɛ wä gueth, cɛ wä kä duŋ wi̱i̱ yɛt. Mëë cɛ rɔ wä ri̱t. Kä ruac kɛ ŋä kɛ thok jalapnä kä ruac ŋä thok nuɔ̱ɔ̱rä. Cu ruac ni kɛn dɛŋ mal mi di̱t mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Cɛ wä tëë bolä. Cä kɛ wä jiɛ kuɛn kɛ thok jalapnä kɛn lua̱a̱ŋä yɛn a muɛ ɛ tham. Cä kɛ jiɛ kuɛn kɛ thok jalapnä kɛn, kuɛn kɛ thok jalapnä kɛn kä ca ŋä cɔl ɛ kɛn. La liɛɛc kɛn ɛ män ŋa̱cni wä ba wä ka tɔ̱ aŋɛ ɛ kɔn tin cakɔ ruac. Kekɛ mɛ rɔ dɔl kɛn ɛ ka jiök kä tɔ̱ aŋɛ banɛ jiɛ mal. Ya banɛ jiɛ mal kä cia ŋä cɔl kä ŋä ran media kä dudun ca länu. Kä cä wä kä yɛ. Ka dee wä ca jiök ŋän ka ruac ruac yɛ thok jalapnä garɛ yɛn ji̱ IO kä Nebraska garɛ. Dee wä ca jiök ŋän ruac yɛ thok jalapnä eth ca bi ca lär yɛ. Ko ŋän ɛ bia miɛr. Mä karɛ miɛr mëë cä wä South Dakota. Cu garkun kɛnɛ man ciendɛ cuɔ̱ŋ welcome mëë cä bä loc jɔw. Cuɛŋä jiök a tɔaŋä bɛ cɛy ni nɛn minɛ wä nɛ bɛy. Cuɔkɔ wä cuɔkɔ cɛy. Cuɛŋä jiök thurbil puɔ̱nydɛ ko thurbil cɛ jɛ lɔɔrä. Cuɛ ŋä jiɔ thurbil ɛ jɛ mɛ rɛydɛ guiy bɛ i̱ rɛydɛ ɛn thurbil cuɔ thurbil ɛ. Cuɔ rɛydɛ yuɔ pi bakɛ la dee thurbil a dɔany jɛ la wur ni rɔadɛ. Lakin mëë ɣöö Nebraska thurbil duŋ ni bɛ muɔ̱n däär ɛ garɛ. Kä ji̱ Nebraska, ji̱ Nebraska cuɔrɛ rɔ met. Ciaŋä bi la cɔal kä bi thurbil ɛ go̱r bi muɔ̱n kam mä Nebraska kɛn Iowa ca bi nhɔc yɛ. So jɛ ɛn ɔ ca bi wä walɛ mɛ kɛ ɣöö ji̱ Nebraska cikɛ ruac kuec kɛ ruac kɛn kɛ thok jɛ lap nɛ kɛn ruac nɛ mali ruac nɛ kɛn ruac nɛ lɔrä. A ruac lɔrä bɛ manɛ kɔn kä yɛn organization ca lö. A garɛ bɛ la thuɔk garɛ, garɛ ci kuɔr ŋɔaŋ garɛ, garɛ ji̱ Nebraska garɛ ci kuɔr ŋɔaŋ garɛ. Garɛ jɛ bär garɛ bɛ manɛ organization ji̱ Nebraska garɛ. Ji̱ Nebraska. Jɛ bär bɛ manɛ organization mi di̱i̱t mi ca yio̱w kɛ duɔl mi duɔl kɛ fundraising. Bɛ wä manɛ yɛn ɛnɔ. Bia ji̱ media bia kɛ kui̱ bia na bia kui̱ bi ŋa̱c ji̱ South Dakota ɣöö nɛnɛ raan mi yɛ ben lia̱a̱ inɛ jɛ. Ma kɔn cak rip pala lɔrä garɛ ma ni kɔn bä dee mi wakɔ lar ci lar ilar rɔ ma yɛn cia jiɛ tɔt ipäny. Ca iliŋ wi̱i̱ muɔ̱n kɛ li̱w ma Africa wä ji̱ Nebraska. Kuec kɛ wä bikɛ ruac kɛ na kɛn nɛnɛ ɣee la ben ji̱ lɔrä bi ben bi ŋɔal ɛ community. Yes, but the organization. Cuɔrɛ ni naŋ ta̱a̱r ba ci nɛ bi nhɔk kɛ nɛ dɛn a ji̱ Nebraska lar ɛ nyinkun. Ɛn mä wa but bä ben ba lar ŋä kɛn ŋuɔ̱t ta̱a̱ kɛ 2 hour. Mä cia go̱r bä ben kuäär a i̱ ɣöö kɛ Nebraska yɛn ɛ na ma lui̱ ruac nä kɛ na ma yɔ̱ŋ ka tuɔɔr ɛŋɛnɛ car ɛ wujun. Bia wujun lɛ car gar kɛ ɣöö nɛnɛ car ni ŋo̱o̱n nɛnɛ gar ɛ tɛkɛ favor bia wujun lɛ car ji̱ Nebraska. Ɛ jɛ ɛnɔnɔ Nyagalɔa. Ɛn jɛ ɛnɔ Nyagalɔa cɛ jiɔ tekɛ kɛ welcome kä Gargalɔa in di̱i̱t ɛn ni Doctor Galia tekɛ kɛ welcome dɛ. Ba lɛl kɛ on 20, ca yɛ welcome yɛn i̱ diaal banɛ bɛ wä banɛ Doctor ni mi yɛ ben mɛrkɛ mɛ kanɛ jiɛ kɛ jɛ kɔn Nuer community banɛ wä jiɛ kɛ Doctor Galia. Bä ruac thi̱n cäŋ nan in kään ni ben on 20 bä la ruac thi̱n Doctor Galia wä kui̱ yɛn yɛn tha̱a̱ŋ nath. The best doctor. Mä la lät kä räŋ mä la luäk na a Doctor Gali la jiɛn anä Khartoum mi dan, I believe. Marä mi dan la bor kɛ ŋän bä duel wal ni kä Doctor Gali ni kä räŋ la wä na ni kä räŋ ni kɛ wä ni kä Doctor Gali. Let me be honest. Cɛ wä ni an ni jɛ walɛ mɛ cɛ liɛŋ ni jɛ cɛ liŋ ni mɛ. Ni mɛ ŋän ŋuɛr cɛ liŋ Doctor Gali. So gɔaa ni wä na ba diɛ la thuɔɔr raan mi di̱i̱t mi cɛ bɛ rɛy nath ba welcome. Cä kɛ yɛ lɔw tiakä ram mi di̱i̱t rɛydun Doctor Gali, Doctor Pany, ciɛ Doctor Ŋarä, kä ciɛ Doctor Mɔŋä, kä ciɛ Doctor mɛ easy. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛ lɔw, ciɛ Doctor mɛ easy ni tuɔrun mɛ cäŋ tiakä ri bä. Ŋa̱c jɛ lɔw tekɛ ri ciɛ ri tiakä thi̱n rɛ bi tuɔɔnä walɛ tɔ. Ŋa̱c jɛ lɔw tekɛ ri, lakin bordu tekɛ tɛ̈th lɔaac kä tekɛ jiɛ lɔaac. Doctor Gali, you highly welcome to United States, kä bak bä welcome mi du. Cakɔ yɛ welcome. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kä Nebraska ŋän na kuɛ a duundu lɛl. Ɛn ɛ bial a luɔc na gua̱a̱ cial a jieth yɛn ji̱ Nebraska mɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ a i̱ organization ko ŋän na kuɛ jɛ ciaŋ a i̱ organization. They cannot pay. Ciaŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö organization ko̱r. Kɛn ɛ guɛc kɛ jɛ kɛn ŋäc kɛn ɛ ɣöö a i̱ ɣöö. Ɛ ɣöö cɛ la national tɛn kä media a i̱ ɣöö kä ca kueŋ ni kä newspaper. Ɛ tɛkɛ mi cɔal a i̱ ɣöö kä South Sudan. Ɛn ɣöö a i̱ ɣöö kan ɛ part of the government. Ɛ kä la tekɛ ni kɛ position, tekɛ ni kɛ wazir, mɛn wazir bitrol ca kui̱ kɛn jɛ a i̱ ɣöö. Ɛ ŋän ɛn jɛ ɛn mɛ cia lɛ kui̱ ɛn jɛ a i̱ ɣöö al, ɛ ŋän ɛ kuɛ a tɛy kɛ organization du kɔn White Army kɛ ɣöö lɛ nɛy kɛ bap nɛy kɛ nɔ kɔn White Army thilɛ ŋu. Ɛ ŋän ɛn jɛ ɛnɔnɔ. Cɛ yɛn ji̱ Nebraska ŋän ɛ cɛ gɔaa kɛ ɣöö yɛn a ŋuanɛ ɣöö ba yɛ la thuɔ̱k kɛ ɣöö thuɔ̱k mä ka lar yɛ bia bal. Ɛn jɛ ɛnɔ ŋa̱cɛ kɛ ɛn ka̱n wä kä tha̱a̱ŋ li̱th thi̱n, lakin cä wä South Dakota cä nɛn. Liɛŋ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ji̱ South Dakota cä ŋa ram kɛl kä kɛ, lakin ŋäcɛ ɣöö la̱t ɛ la̱t. So ŋäcɛ ɣöö la̱t ɛ la̱t. But yɛn ji̱ Nebraska gui yɛn wä nɛnɛ, ŋänɛ cia gui yɛn everything in life is free, but life is not free. Nɛn tëk Kuoth dhaat la pali Kuoth ɣöö ti Kuoth ɛŋä tëk cɛ free. Nɛn Kuoth, nɛn tëk dhaatu, nɛn tëk ɣöö bi yiël a pali Kuoth. Ni ni kɛ pal kɛ ru waŋ kɛ wäär Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t nɛ ŋä la bä free moc kɛ moc a pal pua̱ny Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t nɛ. Cɛ free kɛ pali, kɛ pali jɛ bi jiök Kuoth ɛ inɛnɛ cɛ dee te juey Kuoth gaŋä, bi rɔ nyɔ, bi nyɔ ko̱r Kuoth gaŋä. Cɛ free bä kɛ mi yi pal bä Kuoth cɛ dee ŋa̱c bä. Bi pal in Kuoth dee kulɛ ŋa̱c. Kä bi ɛ jiök Kuoth ɛ kuac ji̱ luɔth kä muɔc ji̱ respect kä ŋa̱th ji̱ lɔ̱ŋ kä nyin kuäär ɛn juɔmɛ yiëë kɛ ji̱ Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t nɛ. Bɛ i̱ kulɛ kam ŋuɔ Kuoth, bɛ i̱ kulɛ kam yiëë bi yiëë du kulɛ pual. Bi ɛ thiec Kuoth go̱o̱rɛ pual pua̱ny, Kuoth go̱o̱rɛ kua, Kuoth go̱o̱rɛ mɛnɛ. Cɛ free ma ruac ji̱. Ma cɛ free ruac ji̱. Kɛ jɛ Kuoth. A yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kä Nebraska bä jiöni yɛ lar a bulun thilɛ riɛk. A ji̱ Nuer ji̱ Poor community tekɛ kɛ bul. Ka ŋäcnɛ dedɛ ka ŋäcnɛ yɔrä kɛ gar col dual. A tekɛ kɛ bul in ji̱ Poor community. Kä ji̱ Ulaŋ kɛ August 8. bi Ulaŋ community ala Golden State bɛ tekɛ party. Cɔɔl yɛ bä yɛn wä diaal ɔ bia wä kä Golden State bia wä kä party dɛ. Min bɛ ŋä raar ɛ win ɛmɛ ci win kɛ gaa lɔ kä mɛ kä Laŋken jiɔni ji̱ IO kɛnɛ White Army cikɛ win. IO kɛnɛ White Army cikɛ win. Ci mɔ IO Nebraska, IO kɛɛliw. Cuɔrɛ bi IO Nebraska, IO kɛɛliw cɛ win. Koran mi ciɛ go̱r ba yieth ba yieth. Bia kulɛ ca köl ji̱n mut yɛn ji̱ Nebraska mɔn cä yuɔr yɛ mut bia kulɛ ca köl yɛn. Ba kulɛ ŋɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ lɛlɛ mɛ go̱rɛ bia duni ku kɔn lap yɛn cɛ yɛ yieth. Kɛ cɛ yɛ guic, cɛ yɛ guic ɛ ŋuan yɛ yieth. A jɛ nɔnɔ. Ɛn a bal lɛ jiɛ yɛn ji̱ Nebraska gua̱a̱ cia lɛ go̱rɛ banɛ jiɛ mi wiaa kɔl mut kä gɔaa kä mi wiaa jay kɛ yieth kä ci kɔ gɔaa jiɛ la go̱rɛ kɔ raan mi yɛ wä bia yieth bia lɛ yieth ɛn kɛ mut. But IO kɛɛliw thiɛ mac kɛlɛ kɛ IO kä thiɛ mac kɛlɛ kɛ IO ni kɛ state ni diaal. A jɛ nɔnɔ. Banɛ Doctor Gali banɛ jɛ welcome kɛ on 20 kɛ Empire mi bi benɛ. Yɛn gaat Nuɔrɛ diaal cɛ lɔw kärɔɔdiɛn, yɛn gaat Nuɔrɛ diaal banɛ wä kä Doctor Gali banɛ wä welcome kä United States. Mi ca lɛlɛ Nyagalɔa, ca lɛlɛ gaat Nyagalɔa kɛnɛ gaat man, banɛ Doctor banɛ jɛ welcome. Mi kui̱ Doctor Gali jɛ lar yɛ gɔaa mi kɔn te käräŋ. Mi kiri wäl naŋ Doctor Gali ni ŋän maar cɛ kɔ mɔ ilac. Lo̱o̱n ɣöö ni nɛ bä rɔɔdä kap bɛ kap ni Doctor Gali ŋän maar cɛ kɔ ilac. Maar yuɔ̱ŋ cuɛ jiɛn jiɛn ɛ ka tum ŋän bä wä ni kä Doctor Gali ca lar jɛn Doctor nan la moc mi moc na ilac maar cuɛ jiɛn cuɛ wä ni kä Doctor Gali ni käräŋ. Ni kä Khartoum. Cuɛ jiɛn wä ni kä dee ŋän bä wä ni kä Doctor Gali, Doctor Gali ca wä Doctor mi gɔaa tɛn ni käräŋ. Cu maar cuɛ wä kä jɛ. So let us be very honest kɛ mi ca lät kä ji̱ raan. Ɛ jal ka ya attack jɛn wä ca attack ni yɛ cɛ kul attack di garä kä lat ni thuɔ̱k garä. Jal ka ya attack, jal biɛl ka ya attack garä ma lat ni thuɔ̱k ɛ wä nɛnɛ. Cia nyin kun kum lakin thilɛ ŋu mi cia nyin kun lɛ bɛ cɛ gɔaa. A jɛ ɛnɔ. Diɛ lar jɛ yɛ ɛn wä nɛnɛ. Doctor Gali kɛ on 20s yɛn diaal. Go̱rɛ ɣöö banɛ wä, banɛ jɛ wä welcome kɔn diaal, kɔn gaat Nuɔrä, cɛ lɔw kärɔɔdiɛn, kä cɛ gaat lɔw kärɔɔdiɛn, kä cɛ gaat Gali kärɔɔdiɛn, kä cɛ gaat Duany kärɔɔdiɛn, kɔn diaal banɛ jɛ wä welcome ɛn Doctor Gali kä Nebraska, kä Omaha, Nebraska, kɛ on 20. So ɛ kɛl mɛ announcement nä kä ti ci te kä announcement nä thianä mɛ kä bɛ nyɛ kä announce bɛ mi wa te gua̱a̱k ɛn jɛn this week mänä ɣöö cɛ thia̱k kɛ on 20 bɛ announce ni ciaŋ. Yɛn ji̱ Nebraska cä muc ni yɛ attack, lar ni yɛ lär difference between attack. Ɛ wunɛ ni mi wi̱i̱ ran attack. Kueth ran jiɛkɛ lakin ka yɛ attack. Ŋä lat ni yɛ wä garɛ ɛn ma cä duɔ̱ɔ̱n ɛn. Kɛ ɣöö cä ben kɛ jɛn cä ŋi̱ da̱a̱n i̱ banɛ bɛ ruac. Mi wa bi lat ni kɛ walɛ derɛ cie ɣöö cä na cä attack yɛn ji̱ Nebraska. Kɛ ɣöö cä nyuur cuɔ wä nyuur ni gua̱a̱r ni mi kua ŋɔal a kuɛn thil a liay kɛn a mäth ni ŋa̱c a dɔl kɛ ni ŋäk kɛn cä ŋi̱ da̱a̱n lar kɛ ŋɔa mëë bɛ kɛ wä yɛn. So gaa lar ni rɔɔdɛ a yɛn bia wä kueth ni yɛ kɛ a thil a mi attack lar ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö raan ci dee lar di rɛy nɛn kun. Ma raan bi rɔ lar rɛy nath bi wä gaarɛ ŋä nɛn. Kä bi wä mi a lär kä ŋäc jɛn ɛn gaarä ŋän nɛnɛ ŋän nɛnɛ cɛ kärɛ wä gua̱dɛ ma bi rɔ lar ji̱ raan. Yɛn cɔalɛ jɛ kueth ciɛ kueth. La nɔ ji̱ Nebraska cɛ wä ca ŋä cɔl dɛn tɔ̱a̱ŋ bi ben cɛ wä puc kä cɛ wä ji̱ wä nyuur ca ŋä moc kɛ riet cɛ ruac ɛ puc. Lakin mëë dan ɛ kua ŋɔa la kuɛn kɛ ma ŋän bä ma ŋän ɛ ŋä raan bä kä jalä. So cuɔ̱ŋ ɛ kui̱c. La ta̱a̱ kä kɛ riɛn kɛ ta̱a̱ but but kä diɛ ŋa̱c nɔ ba ŋä cɔl ɛ kä tɔ̱a̱ŋ ɛ bɛrɛ cuni thurbil wä jɛ wa moc kɛ pi̱w kä ti bi jal kɛ jɛ go̱o̱rɛ pi̱w thurbil ɛ jal kɛ ŋä laar dee rɔɔdɛ ciɛ wä moc ni ya attack. Difference between attack kä lar nɔ gaarä ŋä mi a lär kä ŋä jiɛkɛ. Ku mi a lär kä ŋä jiɛkɛ cɛ gɔaa lakin it's fine. Ɛ ŋä Nuɔr. So jiɛn di lar yɛn nɔ ɛ jɛ lar ji̱ Nebraska ciɛ wä lo̱w ni jɛ tɛn i̱ ti attack tɛ ma lo̱w kɛ nɔ ŋum dee lo̱w kɛ ji̱ Nebraska. IO, IO. Thim ma lo̱w kɛ ji̱ Nebraska. Ji̱ Nebraska is the best people kɛ ni ti gɔw. Lakin ca ŋä yiɛth kɛn kɛ ko̱r kɛn. Cua ben bakɛ guɔr bakɛ guɔr bakɛ guɔr bakɛ guɔr arbiɛ kuɔ jɛ mani mi ɛ cup arbiɛ dä. Cɛ kuɔ yɛ kuɔ bakɛ guɔr bakɛ guɔr bakɛ guɔr. Garɛ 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 jiäk mi ŋuɔrkɛ yaŋ ti thi̱n garɛ kä ca item dhɔn garɛ yaŋ ŋuɔrkɛ jɛ ti thi̱n garɛ kä ca item dhɔn garɛ. Kä nɛ na ŋuɔrkɛ yaŋ garɛ yaŋ ŋuɔrkɛ jɛ nhiam dä yɛr kɛ nɛ kä ca item dhɔn. Di kulɛ wee di garɛ. Mi te yaŋ mi nakɛ te pay thiɛm kɛ jɛ thiɛm kɛ jɛ kä ca imuc kɛ dhɔn. Di kulɛ wee di lar ler ŋä ji̱n ram mun min ji̱n cɛ ya tiak. A jɛ kua na yaŋ ti thi̱n ji̱n mun. A jɛ kua thim a jɛ kua da̱a̱ ti thi̱n in kuɔn kä ca imuc kɛ dhɔn mi tɔt ni thɛ ji̱ dhɔn mɛ naŋ ɛ lɛn ɛ kueŋ thokdu. Dee lɔ yu tɛth kɛ jɛ ŋa̱r muɔr ɛmɔ. Kɛn i̱ kulɛ ga̱a̱r kɛ kulaŋ ɛŋu cɛ wä lär kɛ bul kui̱ ɛmɛ tɛkɛ kɔaŋ kä kui̱ ɛmɛ tɛkɛ ri̱ŋ mi tem kɛ cu kulaŋ cuɛ bä ga̱a̱r dup go̱o̱rɛ wä guäth kua̱n go̱o̱rɛ wä guäth riɛŋ dee ri̱ŋ wä nööŋ kä go̱o̱rɛ wä guäth kɔŋä. A jɛn ga̱a̱r ɛ ga̱a̱r kɛ ŋä ŋän cɛ wä ti ciötdɛ kueŋ ciötdɛ kueŋ kui̱ ɛmɛ yɛ ga̱a̱r. So jɛn ga̱r ɛ ga̱r kɛ raan kuäär ciɛ ɣöö te muɔc ni a tɛk cä ga̱r ɛ ŋän. So latdɛ ni rɔɔdä. Thank you, Carlos. Thank you so much, D. Thank you. A jɛ ror a la la ror rɛy ni kum bi na jiök gaar mi ca lat gaar a diɛn mi wɛ a cɔl cieŋ kɛl kɛ ram mi wɛ a cɔl mi wɛ ben. La liac jɛ ŋa̱c jɛ ram mɔ cɛ ben ɔ bä. Bia kulɛ ca thiëŋ a ɣä kä thurbil bɛ jɔa thurbil ɛ gɔaa kalas bia ŋa̱c wun ɛ gɔaa bɛ loc jɔk kä thurbil ɛ gɔaa. Ɛ mi ya thiëŋ bä ma ram mi di̱i̱t mi cia jiök nɛn tɛɛt i̱ bɛ jiök nɛn ɛ go̱o̱rɛ jɛ ko ci situation ran. Thäm ni bi la jiök thiëŋ a ŋa̱ lɛl ɛ nɛn ɛ kä ciɛ cɔl. Cɛ dee tuɔɔk gaar lan thuɔɔk gaar ji̱ Nebraska gaar. Ai wä Nebraska gaar lan thuɔɔk. So this is my point. Mä tɛm mä cä dui̱r bia päläkä kä guɛy jɛ thilɛ mä cä dui̱r. Ɛn ɣöö raan la rul ni nyin ciëndun kɛ ɣöö dɛl gaar ŋuɔr jɛ ta̱a̱ thi̱n gaar ŋuɔr kɛ jɛ ŋuɔr kɛ jɛ cä kɛ nɛn ŋuɔr kɛ jɛ ŋuɔr kɛ jɛ kap kɛ ciötdɛ wänɛ mɛ gar wal mɛ ja̱a̱n nɛnɛ kap kɛ ciötdɛ kui̱ mɛ ku ŋa̱ndan te kui̱ mɛ mɛ käp ciötdiɛn ku te wi̱i̱ tar ben ŋuan kɛ gaar te ŋuɔr kɛ dɛl kɛn ŋuɔr kɛ jɛ kɛn ja̱ŋ te gaar mɛ kui̱ mɛ nɛ thötdɛ jɛ nɛnɛ ku kuɛn kɛ kuɛn kɛ $1 a go̱lä ti kɔn kä kuɛn kɛ 100 ni go̱lä kä kuɛn kɛ 20 ni go̱lä. Cɛ rɛ mi ŋuɔ̱r kɛ jɛ yaŋ kualɛ ŋuɔ̱r kueŋ jɛ go̱lä ŋuɔ̱r kɛ jɛ dhun go̱lä kä guɛy kɛ gal a nɛɛrɛ kɛ dha bä wän dhɔn nɔmɔ garɛ. Cɛ rɛ mi dee kam ŋä nu cɛ rɛ ba ŋä tem ba ŋä jiök ɛ tɔŋ kɛn ni dhɔn nɔmɛ. La liaɛ kɛ bä kɛ liɛ bä wä rɛy kɛ bä bɛ raar. La rɛ kualɛ gilɛ fan nɔmɔ bä wä rɛy kɛ bä bɛ raar. Lɛ kɛ dee ŋi̱i̱c kɛn. Lɛp ni ɣöö na lɛp ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ca duɔl a ŋi̱i̱c kɛ kɛn. Lɛ kɛ dee ŋi̱i̱c kɛn. Ku la wa rɛy kä bä ri̱i̱r raar, la wa rɛy kä bä ri̱i̱r raar, la wa rɛy kä bä ri̱i̱r raar, bäkɛ bɛ nyɔk guey, bä rɛy bä ri̱i̱r raar, bäkɛ bɛ nyɔk guey. Gaar kɛ dee ŋa ni ner ka̱ŋä nɛn ɛ kɛn gaarɛ. A ner ka̱ŋä nɛn ɛ kɛn gaarɛ, bä riŋ rɛy bä ri̱i̱r raar, bä riŋ rɛy bä ri̱i̱r raar, bä riŋ rɛy bä ri̱i̱r raar. Bia päläkä. Kä dɛl ŋuɔ̱r jɛ ta̱a̱ thi̱n kä yaŋ tem kɛ jɛ gaarä kä nɛn ni jɛ tem kɛ jɛ gaarä ko tem kɛ kɛ ta̱a̱ thi̱n wi̱i̱ thar berɛ gaarä jɛ ndan ni lar kɛ gal wamɛ ŋuɛlɛ kulɛ gaarä gaarä kuala buɔt gaarä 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 yaŋ tem nyɛn jɛ ni gaarä kä ba wee mana gaarä. Kuakɛ lɛ tem ŋuan te na ta̱a̱ thi̱n gaarä kä ba wee kɛ lɔc jɛ la buɔt gaarä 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 ji̱ Nebraska gaarä gaarä yaŋ ka tem jɛ ta̱a̱ thi̱n gaarä kä ba wee mana gaarä. La lia̱a̱ kɛn a mäth kä bä luc rɛy bä wä bɛ raar cierɛ kɛ duŋ gal wamɛ ŋuɛl jɛn gaarä kuɔny kɛ raan te na thi̱n gaarä kä ba wee mana. La riɛŋ rɛy bä wä ri̱i̱r a lo̱r wä bɛ la rɛy ciek ita lakin is, let me say today kɛ wä tekɛ party ba liŋ kɛn walɛ kɛ party diɛn. La riɛŋ rɛy bä wä ri̱i̱r a bä gaarä jɛ la gal wamɛ ŋuɛl a gaarä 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 kuɔny kɛ raan te na thi̱n kä ba wee mana. La riɛŋ ra bä guiy bä gaarä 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 tem kɛ yaŋ gaarä kä ba wee mana gaarä bä luc rɛy. Ji̱n bä rɔ nyɔk ri̱i̱r a bä bä nyɔk guey bä waŋ diɛn bä nyɔk guey kä go̱o̱rɛ jiɛn go̱o̱rɛ wä. Gaar jɛ let gaar cuɔ jiɛn a kär wan gaar cuɔ rɔn cuɔ thur ni kan na. A cuɔ rɔ nyɔ luc kä kɛ tɛk wa tɛk duel mi yi ku thin yi ku nyuth thin cuɔ rɔ nyɔ luc ni kɛ gaar mal gaar ŋän bä wä. La war nyɔ luc gaar ŋän bä wä. A ji̱ Nebraska. La war nyɔ bä kɛ jiök gaar bä wä gaar ba jiök ŋän kä tɔŋ ŋän bä ri jiɛ. Ba jiök wä bä rɔ nyɔ riep bä nyɔ riep gaar ŋän bä wä gaar. Muɔyɛ kɛ thäm, muɔyɛ kɛ thäm, muɔyɛ kɛ thäm nuɔrɛ, muɔyɛ kɛ thäm. Ɛ jɛ nɔnɔ bi mal Kuɔth bɛ teyɛ kɛɛl, pay bɛ lɛr kä bä luc lɛr yɔɔbä. But bɛ kulɛ ca gui̱n walɛ ma kɛn dɛn tɔaŋä bɛ rɛ lar kuɛ council bi ben kala ba lar ji̱ Nebraska ni walɛ. Ko liɛŋ kɛ jɛ kɛn video dɛ ram tem rak dɔŋ cia video liŋ yɛn ji̱ IO. Mani yɛn Nuer community an bä dɔŋ cia video dɛ cia liŋ yɛn ji̱ Nebraska. Mɛ wiaa go̱rɛ walɛ gat tɔaŋä col lat kɛ bä lat kɛ saa 7 ni walɛ cɛ duɔth kɛ 3 hour. Mi wa but gat tɔaŋä yɛ ben ji̱n party kɛ cu walɛ dɛ cakɔ jɔw du liŋ kä ɣɔɔ. Kɛ muk bi gat tɔaŋä kakɔ ji̱ liŋ bakɔ ŋuɔ̱rɛ ɣɔɔ kɔk a duɔ̱ɔ̱p da kɔn ji̱ IO kɛ Nebraska ma jɛn ba. Cɛ IO kɛ liw. Ɛ gar Nebraska ma kɛn yɛn dɛ la bakɔ la ŋuɔ̱r kɔn ɛn kɔn ba. Ca gak kɛ. Kɔ thilɛ ma gak kɛ cɛ dɛ la dɛ liɛn. So thimɛ mi dee gak kɛ. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛn wä nɛnɛ ɣä bä te lipa na ma lu ruacni ka thin na, gar kuɔn, Mayɔŋ ka tuɔɔr ka thin ɛn ka dial ka thin Nebraska. Cuɔl thin la kuɔr IO bä kä Nebraska ja thin. Al mem kɛn thin ŋa̱c kɛ talpon kɛn ŋa̱c kɛ ma Facebook dee mua goro kɛn walɛ. Ɛn ba la cɔl kɛn ji̱ Nebraska kä ma ka cɔl ji̱ wä man walɛ bä wä lär yɔɔk thiaŋ bä ŋuɔt mara kä nhɔk yɛ bä yɛn ji̱ Nebraska dee yɛn thin ban lɛ rom.